بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله، الشمائل المحمدية лугьудай ктаб кӀелда имам Тирмизидин, رحمه الله, яни Мугьаммад пайгъамбардикай, صلى الله عليه وآله وسلم. Чи пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, вязидилай вилик, хутӀбадилай вилик ихьтин хутӀба, гафар лугьудай тир: إن الحمد لله, гьакъикъатда вири тарифар Аллагь Тааладиз талукь я. نحمده ونستعينه ونستغفره, чна Адаз гьамд, тариф гъизва, Адавай куьмек тӀалабзава, Адавай багъишламиш тӀалабзава. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Чи нефсерин шердикай хуьн Аллагьдивай тӀалабзава, чи пис амалрикай. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. Ни Аллагь Таалади гьидаят, дуьзгуьн рехъ гайитӀа, ам рекьелай алуддай кас авай туш. Низ Аллагь Таалади чӀуру рехъ гайитӀа, ам дуьз рекьел къведай кас авай туш. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ва за шагьидвалзава авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса гъуц илагь, тек тир, шерик авачир. Ва мадни шагьидвалзава Мугьаммад, عليه الصلاة والسلام, Адан лукӀ ва ракъурнавай элчи я лагьана. Ахпа пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, и пуд аят кӀелдай тир: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Эй иман гъанвайбур, Аллагь Тааладикай гьакъикъи кичӀевилелди кичӀе хьухь ва анжах мусурман яз дуьньядилай фидайвал, анжах мусурман яз рекьихъ. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Эй инсанар, Аллагьдикай кичӀе хьухь, куь Раббидикай кичӀе хьухь, куьн са нефсиникай халкьнавай, Адам ва Гьавадикай халкьна, дуьньядиз пара итимар, папар чукӀурнавай. Ва Аллагьдикай кичӀе хьухь, а куьне тӀалабзавай, ва гьакӀани Адакай кичӀе хьухь мукьвалин алакъаяр кьатӀиз. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз гьар са шей аквазва, чизва куьне ийизвай. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Эй иман гъанвайбур, Аллагьдикай кичӀе хьухь ва дуьзгуьн гаф рахух. Гьа икӀ хьайитӀа, Аллагь Таалади куь амаларни ислягь ийида ва гунагьрилайни гъил къачуда. Вуж Аллагьдизни ва Адан Расулдиз муьтӀуьгъ хьайитӀа, бахтавар я, бахтлу хьана. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Виридалайни сидкь калам Аллагьдин калам я, виридалайни хийирлу рехъ Мугьаммад пайгъамбардин рехъ я, صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ва виридалайни шер, пис амалар диндикай я лугьузвай цӀийи амалар я. Ва гьар са цӀийи амал бидат я, гьар са бидат чӀуру рехъ я, ва гьар са чӀуру рехъни жегьеннемдин цӀуз физвайди я. Аллагьди вичи саламатрай. أما بعد, ахпа. إن شاء الله, чна кӀелзавай ктаб имам Тирмизидин ктаб я, الشمائل المحمدية, Мугьаммад пайгъамбардикай, صلى الله عليه وسلم. А алимдин тӀвар Абу Иса, Мугьаммад ибн Иса ат-Тирмизи, رحمه الله. Аллагь سبحانه وتعالىди ам халкьнава, и умметдин алим я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин гьадисар хуьн патал. Имам Бухаридивай пара гьадисар къачунвай, илим къачунвай инсан я. Акьван ибадат ийидай тир, акьван кхьиз кӀелдай тир ва шехьдай тир, гьатта вилерин ишигъ амукьнач. Амма Сунан ат-Тирмизи гьадисрин кӀватӀалдин сагьиб я. Лугьузва имам аз-Загьабиди, رحمه الله, ам имам я, гьафиз. Лугьузва имам Бухаридилай кьулухъ Хурасанда виридалайни илим авай инсан тир. Аллагьди регьимрай адан, суруз нур къуй, я Аллагь, амин. Ва гьакӀани адан ктабрикай я къе чна, إن شاء الله, кӀелзавай الشمائل المحمدية, яни Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, беден Аллагь Таалади халкь авурвал, адан хесетар, эдебар ва ахлакьар. Ктаб кӀелдайдалай вилик сунна вуч лагьай чӀал я? Араб чӀалал, яни хъсан-пис рехъ лагьай чӀал я. Амма мугьаддисрин чӀалал Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин гафар, амалар ва гьадан патав авунвай асгьабийрин гафар, амалар я. Яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام абуруз са шейни лагьанвач. Бязи алимри лугьузва хьи, яни гьатта гафар, амалар ва Пайгъамбардин патав авунвай масабурун амалар ва гьакӀани Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام, яни беден, гьам Аллагь Таалади халкь авурвал ва гьакӀани адан ахлакьар. Яни общий кьурла сунна лагьайла Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гваз атанвай вири рехъ лагьай чӀал я. Фукъагьайрин чӀалал сунна лагьайла авуртӀа саваб авай, тавуртӀа азаб, гунагь авачир са амал я. Вучиз чна и ктаб кӀелзава? Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лагьанва чаз: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Квез Аллагьдин Расулди гуьзел чешне, мисал авазва а ксариз, вуж Аллагьдикни ва ахиратдик иман гъана, умуд авуна ва пара зикр ийизватӀа. Ва чна кӀелда гьадакай, чирда гьада гьикӀ уьмуьр кьиле тухванватӀа, Аллагьдихъ галаз ибадатар адан, хизанрихъ галаз гьикӀ тӀуьна хъванватӀа, гьикӀ ксанватӀа ва гьикӀ инсанрихъ галаз хьанватӀа. Вучиз лагьайтӀа ам чи уьмуьрдин чешне я. Аллагь Таалади вуч лагьанай: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Квез Аллагьдин Расулди гуьзел чешне ава, гьар са кӀвалахдал ам чи чешне я, صلى الله عليه وسلم. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лагьанва: وإنك لعلى خلق عظيم. Гьакъикъатда вун чӀехи ахлакь сагьиб я. Ам, صلى الله عليه وسلم, и дуьньядал къекъвенвай виридалайни хийирлу инсан я. Чна адакай кӀелда, إن شاء الله. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лагьанва: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. А юкъуз, ахиратда, я мал-девлет, я рухвайривай хийир гуз жедач, яни жегьеннемдикай хкуз жедач, тек Аллагьдин патав сагълам рикӀ гваз хтайди квачиз. Сагълам рикӀ гвайди лагьайла, яни Аллагь Тааладиз халис рикӀивди ва Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурай шариатдал ибадат ийизвай кас я. Ва гьакӀани Къуръанда гьикьван аятар ава ва гьикьван гьадисар ава. Гьар са мусурмандин амал Аллагь Таалади са чӀавузни кьабулдай туш, та кьве шартӀ кьилиз акъатдалди. Сад лагьайди халис рикӀив Аллагь патал, кьвед лагьайди Мугьаммад عليه الصلاة والسلام гваз атанвай шариатдихъ галаз дуьз атун. Яни гьада къалурайвални ибадат ийизва, тахьайтӀа Аллагь Таалади кьабулдач лагьанва. Идан субут яз гьикьван аятар ва гьадисар ава. Месела, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: إنما الأعمال بالنيات. Амалриз ниятриз килигна гузвайди я. Маса гьадисда лагьанва: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ни амал авуртӀа, чна къалур тавур, чна эмир гун тавур, ам ред жеда, кьабул жезвай туш. Эхир хатам Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Ам Мугьаммад я, Абулкъасим, кьуд рушанни пуд хцин буба. Адан бубадин тӀвар Абдуллагь, гьадан бубадин тӀвар Абдулмутталиб, гьам Гьашиман хва, та Ибрагьим пайгъамбардин хва Исмаил пайгъамбардин несилдикай тир, عليهما السلام, ва гьадалай виниз Адамал кьван, عليهم صلوات ربي وسلامه عليهم. Ам, صلى الله عليه وسلم, диде Аминадиз Меккада хьанвайди я, 570 лагьай, 71 лагьай йисуз. Йеменда Каба чукӀурун патал Абрагьа филер гваз атай йис тир. Аллагь سبحانه وتعالىди къушар ракъурна абурун кьушун гьелек ая. 25 яш хьайила, Хадижадихъ галаз эвленмиш хьайи тир, Аллагь рази хьуй адалай. 40 йис хьайила, Аллагь Тааладин патай сад лагьай вагьй атана, пайгъамбар хьанай. Ахпа 13 йисуз Меккада амукьнай, сад тир Аллагь Тааладин рекьиз эвериз, ибадатдиз, тавгьиддиз. Ахпа Мединадиз куьч хьанай, амай 10 йис гьана яшамиш хьанай. Ва 11 лагьай гьижридал Рабиуль-аввал вацра 63 йисуз дуьньядилай фанай, صلى الله عليه وآله وسلم. Ам 124 агъзур пайгъамбаррикай виридалайни эхиримжи хатам пайгъамбар я, صلى الله عليه وسلم. Ам Аллагь سبحانه وتعالىди инсаниятдиз ва жинериз ракъурнавайди я. Абур жагьилиятдин мичӀивилерикай исламдин нураник эверун патал, хъсан ахлакьар тамамарун патал. Ва ам Аллагь Таалади алемриз рагьмет яз ракъурнавайди я. Аллагь سبحانه وتعالىди вичи лагьайвал: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Чна вун алемриз анжах рагьмет яз ракъурнавайди я. Амма Аллагь Тааладин рекьиз эвер гуз, тавгьиддиз, Аллагь Таала ибадатдал текар авун патал, ширкдикай яргъал авун патал ракъурнавайди я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى чаз лагьанва Къуръанда: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. За жинерар, инсанар халкьнава анжах заз ибадат авун патал. Яни анжах зун ибадатдал текар авун патал. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладилай гъейри масабуруз ибадат авун гьахъсузвал, зулум я. Аллагь Таалади, эй инсан, вун халкьна ваз рузи гуз гьар юкъуз, вуна масадаз ибадат ийида? Аллагь سبحانه وتعالىди Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلام жинериз ва вири инсаниятдиз, вири инсанриз ракъурнавай пайгъамбар я. Ва лугьудай тир вичи, صلى الله عليه وسلم: закай низ ван атана, дин кьабул авун тавуртӀа, са шакни авачиз ам жегьеннемдиз физвайди я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз чун гьадан умметдикай авунвай, صلى الله عليه وسلم. Сад лагьай гьадис. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وسلم я яргъи кьакьанди, я лап аскӀанди тушир, юкьван къамат авайди тир. Ам я лап лацу, я лап къумралди тушир, юкьванди тир. ЧӀарар лап бурма тушир, я дуьм-дуьз тушир, тӀимил лепе гудай чӀарар авай тир. Аллагьди ам 40 йис тамам хьайила, пайгъамбар, элчи яз ракъурна. 10 йис амукьна Меккада, яни расул яз, пуд йисни пайгъамбар яз, вири 13 йис хьана. Ахпа 10 йис Мединада уьмуьр тухвана, 63 йис аваз Аллагьди дуьньядилай къахчуна ва адан кьиле ва чуруйра са рехи чӀарни авачир, яни чӀуп-чӀулав чӀарар авай тир. Бязи риваятра 17-18 кьван рехи чӀар авай тир. Иер-беден экуь рангин якӀар инсан тир, صلى الله عليه وسلم. Къекъведайла фад-фад къекъведай тир, на лугьуда ам тепедай агъуз эвецзава. Лугьузва Бара ибн Азиб лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Аллагьдин элчи юкьван къамат авай, гьяркьуь къуьнер авай, чӀарар япарилай агъуз къуьнерил агакьиз-агакь тийиз, яру пекерал алаз акунай заз ам. Адалай иерди акунач заз садрани. ЧӀехи капашар ва кӀвачер авай, чӀехи кьил, ири жалгъаяр авай. Хура цӀар хьиз чӀарар, къекъведайла акьван фад-фад фидай, тепедин пеле, гуьнедай авахьзавай хьиз. Заз ам хьтинди я адалай вилик, я адалай кьулухъ акунач. Лугьузва Али ибн Аби ТӀалиба رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وسلم юкьван беден авай, чӀарар я там дуьз, я бурма тушир, лепе гудайбур тир. Чин я тӀакӀурди тушир, я туп хьиз элкъвейдини тушир, ва я шуькӀуь яргъидини тушир, юкьван элкъвей чин авай тир. Са тӀимил ярувал аваз, лацу якӀарин иер чин тир. Яргъи ккӀамар ва рацӀамар авай, ири кӀрабар къуьнер авай. Бедендал артух чӀар алачир, гъилерал, кӀвачерал кьери яз тӀимил яргъи чӀарар алаз. Гъилер, тупӀар, кӀвачер ири тир. Элкъведайла, анжах кьил ваъ, вири бедендалди элкъведай тир тамашун патал. Адан, صلى الله عليه وسلم, кьве къуьнин арада, кьве лопаткидин арада эхиримжи пайгъамбарвилин хатам, печать авай тир ва ам виридалайни хур ачух, яни гъил ачухди тир. Рахадайла виридалайни ачух, виридалайни хъуьтуьл хесет авай. Вичин халкьдин виридалайни гьуьрмет авай. Низ ам садлагьана акуртӀа, адаз гьейбет гуда. Пачагьдиз хьиз гьуьрметда, вуж адахъ галаз акахьайтӀа, адаз ам пара кӀан жеда. Адаз килигна акурда лугьуда, адаз ухшар авайди акунач заз, гьадалай вилик ва яки гьадалай кьулухъ. لم أر قبله ولا بعده مثله. Яни адаз ухшар авайди авач, صلى الله عليه وسلم. Виридалайни пара пайгъамбардиз ухшар тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фидайла 7 йис тир. РикӀ алай хтул, женнетда авай жаванрин чӀехиди тир. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام хтул тир ФатӀима ва Али ибн Аби ТӀалибан رضي الله عنه гада тир. Гьасана лугьузва: за зи халу Гьинд Абу Гьалидивай хабар кьунай пайгъамбардикай صلى الله عليه وسلم, ада лагьана: رسول الله صلى الله عليه وسلم юкьван къамат авайди тир. Ири кӀрабрин чинай ацӀай вар хьиз нур авахьдай. Ири кьил, ачух пел, къекъвей варз хьтин рацӀамар, хъел атайла чин яру жедай. ТӀиш юкьван яргъивал аваз, чин тийидайдаз ада вич вине кьунвай хьиз аквадай. Къилин чӀулав чуруяр авай, кьезил хъуькъвер авай, ири сив, ара авай сарар, шуькӀуь цӀар хьиз пицӀенлай агъуз хурал кьван чӀарар авай. Юкь патахъ тушир, дуьм-дуьз буй авай, юкьван къамат авай махлукь тир. Хурни руфун сад хьтин. Хур чӀар алачиз гегьенш, гьяркьуь къуьнер, яргъи гъилер, къекъведайла ири къадамрал, кӀвач чиляй экъечӀдачир, хкажна хушуъ аваз фад-фад фидай тир. Кьил агъузна, гьая аваз, пара фикирдай. Асгьабияр вилик кутуна, кьулухъай къведай, гьалтайдаз эвела вичи салам гудай. Гъам чӀугвадай, даим фикирда, рагьатвал авачир, яргъал кис жедай, герексуз рахадачир. Рахадайла Аллагьдин тӀварцелди, эхирдайни Аллагьдин тӀварцелди. Рахадайла тӀимил ва куьруь гафарал, амма дерин мана аваз рахадай. Гафар атӀуз-атӀуз ачух рахадай. Я пара яргъи, я гъавурда акьан тийидайвал куьруь рахадачир. ГъвечӀи са няметни чӀехиз гьисабдай. Са шейинизни пис гаф лугьудачир. ТӀуьнрал я гаф элягьдачир, я тарифни ийидачир. Дуьньядин кӀвалахрал адак ажугъ, хъел кутаз жедачир. Ва я ам дуьнья патални хьайи туш. Амма Аллагьдин гьахъ чӀур авурла, акъваздачир, та гьа кар дуьз жедалди. Вичин нефс патал хъел къведачир, ва я вичин нефс патал къисас къахчудачир. Хъел атайла, чин элкъуьрдай, хъуьредайла, лацу сурар аквадай. КӀвализ хтайла, вахтар пуд чкадал пайдай: Аллагь Тааладиз ибадат авунал, хизандал ва гьакӀани инсанрихъ галаз, инсанриз. Инсанрин игьтияжар кьилиз агакь тавурла, вич агакь тавурла, вичиз мукьвал тир асгьабийрал тапшурмишдай. Адаз мукьвал хьайила, анжах хийир къачудай адавай. Вичиз талукь тушир гьар са гафуникай мез хуьдай. Гьар са чӀехидаз гьуьрметна ва гьар сад вичин халкьдин чӀехиди эцигдай. Асгьабийриз зияндикай хабар гудай ва гьамиша асгьабийрикай хабар кьадай тир. Яни вичиз ахкун тавурла, флан кас гьинава лугьуз. Хъсанвилиз хъсан, писвилиз пис я лугьудай. Сада са хата авурла, виридан вилик русвайдачир. Рагьат, хъуьтуьл хесет авай, меслят жедай. Амма са чӀарни гьакъинлай алатдачир. Адаз виридалай мукьвалбур, виридалай хийирлу инсанар тир: Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Абу Убайда, Саид бин Зейд, ТӀалгьа, Абдуррагьман, Зубайр, Саад ибн Ваккъас хьтин, Зейд, Усама, Абу Зарр, Билал, Салман, Халид, Муаз хьтин, رضي الله عنهم. Ва лугьудай вичи: виридалайни заз мукьвалди къиямат юкъуз, виридалайни ахлакь хъсанди. Ва гьакӀни лугьудай: إن أقربكم مني يوم القيامة أكثركم صلاة علي. Квекай виридалайни мукьвалди заз къиямат юкъуз, виридалайни пара заз салават кӀелзавайди я, صلى الله عليه وسلم. Амма ацукьдайлани, къарагъдайлани анжах зикридал. Межлисдал атайла, эхирдай буш чка жагъурна гьанал ацукьдай. Ва асгьабияр къарагъдачир, вучиз лагьайтӀа абуруз чизвай тир Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, хъел къвезвайди вич атайла къарагъурла. Амма, صلى الله عليه وسلم, кӀвалин къеняй куьчедик акъуд тавунвай, рушаз хьиз гьая авай, амма дяведа душманрихъ галаз игит тир, кичӀе тушир, صلى الله عليه وسلم. Гьатта пагьливан асгьабияр гьадан кьулухъ чуьнуьх хьайи вахтар хьайиди я, гьам вилик галаз душмандин хура. Инсанрин шикаятриз буба хьиз тир, игьтияжар кьилиз акъудиз, амма гьакъунал вири сад я. Адан межлисар илим, гьикмет, гьая, аманат ва сабурдин межлисар тир, ванер хкажун авачир. Адан межлисда садни русвайдачир, айибдачир, адалатлувилел. Амма, صلى الله عليه وسلم, виридалайни гьейбет авай, виридалайни гьуьрмет ва виридалайни Аллагьдикай кичӀезвай такъвалу са инсан тир. ЧӀехидаз гьуьрмет ва гъвечӀидаз регьим ийидай тир. Игьтияж сагьиб вилик кутадай ва къериб инсан хуьдай межлисар тир, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, хтул тир Гьусейна, вичи хабар кьуналда вичин буба Алидивай, رضي الله عنه, Пайгъамбардикай, عليه الصلاة والسلام. Лугьузва Алиди: ам, صلى الله عليه وسلم, даим чина хъуьруьнавай, чин ачух, кьезил ахлакь авай, вичикай садни гагьатар тийидай, ва ам ван алайди тушир, ва я эдебсуз, айиб гафар гвайди тушир, ва гьакӀни гъил кӀевиди тушир. Вичиз кӀан тийидай, иштягьди тухун тийидай шей такур кьасардай. Ам себеб кьурда, умуд атӀудач. Ада пуд шей тергдай тир: гьуьжетар, спорар, пара рахан ва я пара мал-девлет харж авун, ва гьакӀни вичиз аид тушир, вичиз талукь тушир гьар са шей. Ва вичи лугьудай тир, صلى الله عليه وسلم, ни гьахълу яз-яз гьуьжетар, спорар туназ хьуй, Аллагь Таала адаз женнетдин кьиляй кӀвал эцигзава. Ва инсанрин пуд шей тергдай тир ада. Садазни тегьне ийидачир, Яни гафар лагьдачир, вун ихьтинди я, флан кас ахьтинди я, ихьтинди я лугьуз. Кьвед лагьайди, садни айибдачир, русвайдачир. Ва пуд лагьайдини, масадаз регъуь жедай шейэр хабар кьадачир гьадавай. Яни гьадан айибар, хатаяр винел акъуддачир. Ва ам рахадайла, анжах хийир авай гафар рахадай. Асгьабияр акьван кис жедай ам рахадайла, на лугьуда абурун кьилерал къуш ацукьнава. ГьакӀа гьуьрмет ийизвай тир. Пачагьдилай пара гьайбат авай тир. Садни янавачтӀани са сеферни. Ам рахадайла, кис хьана, гьуьрмет авуна гьам вине кьадай. Ахпа ам кис хьайила, асгьабияр рахадай. Ам рахай гафунал гаф вегьидачир асгьабийри. Ва адан межлисда сад рахадайла, вирида гьадаз яб гудай. Асгьабияр хъуьредайла, вични хъуьредай. Гьабуруз ажайиб хьайила, вичизни ажайиб жедай. صلى الله عليه وسلم. Патахъай атай къериб инсандин суалриз сабур жедай ва асгьабийри гьадан суалрикай хийир къачудай. Анжах лайихлудан тариф кьабулдай. Садан ихтилатни кьатӀдачир, та гьарамдикай рахана, гьадди часпардилай алатдалди, гьакъинлай алатдалди, гьа чӀавуз я адаз къадагъа ийидай, я тушни къарагъна хъфидай. Лугьузва Жабир лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: за رسول الله صلى الله عليه وسلم ачух ацӀай варз авай йифиз ва адал яру пекер алай, яни чӀулав цӀарар авай. Ва зун вацраз килигна, ахпа гьадаз килигна. Ам, صلى الله عليه وسلم, вацралайни иер тир. Бара ибн Азиб лугьудай сагьабиди лугьудай, رضي الله عنه, ам ацӀай варз хьиз иер тир. Абу Гьурайради лугьузва, رضي الله عنه, на лугьуда ам гимиш хьтинди я, лацу экуь якӀарин ва лепе гудай чӀарар авай. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса, رضي الله عنهما, Аллагьдин Расулдиз ара гайи лацу сарар авай, рахадайла сарарин арадай нур акъатдай, صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله, къведай тарсуна давамда. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.